izbavitelji. Nakon Jošuine smrti, Izraelci su bili neposlušni Bogu i nisu isterali ostale Hanance, niti su bili poslušni Božijim zapovestima. Izraelci su se počeli klanjati hananskim bogovima umjesto Gospodu, jedinom pravom Bogu. Izraelci nisu imali kralja, pa su svi radili ono što im se činilo ispravno. Zato što su Izraelci i dalje bili neposlušni Bogu, on ih je kaznio tako što je dopustio da ih njihovi neprijatelji pobede. Ti neprijatelji su oduzimali mnoge stvari od Izraelaca, uništavali njihove posede i ubijali mnoge od njih. Nakon što su puno godina bili neposlušni Bogu, zbog čega su ih njihovi neprijatelji tlačili, Izraelci su se pokajali i tražili Boga da ih izbavi. Onda im je Bog pronašao izbavitelja koji ih je oslobodio od njihovih neprijatelja i doneo zemlji mir. Međutim, narod je zatim zaboravio Boga i počeo ponovo slaviti idole. Stoga je Bog dopustio Madijancima, susednom neprijateljskom narodu, da ih poraze. Madijanci su 7 godina uzimali sav usev od Izraelaca. Izraelci su se jako bojali, sakrivali su se u pećinama da ih Madijanci ne bi pronašli. Napokon, zavapili su Bogu da ih izbavi. Jednog dana jedan Izraelac koji se zvao Gideon potajno je vršao žito da mu ga Madijanci ne bi ukrali. Anđeo Gospodnji došao je Gideonu i rekao mu: Bog je s tobom, hrabri ratniče, idi i spasi Izrael od Madijanaca. Gideonov otac imao je žrtvenik posvećen nekom idolu. Bog je rekao Gideonu da sruši taj žrtvenik. No, Gideon se bojao ljudi pa je čekao da padne noć. Tada je srušio žrtvenik i razbio ga u delove. Blizu mesta gdje je bio žrtvenik idolu, Gideon je sagradio novi žrtvenik posvećen Bogu i na njemu prineo žrtvu Bogu. Sljedećeg jutra ljudi su vidjeli da je neko srušio i uništio žrtvenik, pa su se jako naljutili. Otišli su ka Gideonovoj kući da ga ubiju, ali Gideonov otac im je rekao: zašto pokušavate pomoći svome Bogu? Ako on zaista jeste Bog, neka se sam zaštiti. Zato što im je on to rekao, ljudi nisu ubili Gideona. Tada su Madijanci opet došli pljačkati Izraelce. Bilo ih je tako mnogo da ih se nije moglo prebrojati. Gideon je sazvao Izraelce da se bore protiv njih. Gideon je zamolio Boga da mu da 2 znaka kako bi mogao biti siguran da će ga Bog upotrijebiti da izbavi Izrael od Madijanaca. Kao prvi znak, Gideon je stavio ovčiju kožu na tlo i zamolio Boga da jutarnja rosa padne samo na ovčiju kožu, a ne na tlo. Bog je to učinio. Sljedeće noći zamolio ga je da zemlja bude mokra, a da ovčija koža ostane suva. Bog je i to učinio. 2 znaka uvjerila su Gideona da će ga Bog upotrijebiti da izbavi Izrael od Madijanaca. 32.000 izraelskih vojnika došlo je Gideonu, ali Bog mu je rekao da je to previše. Tada je Gideon poslao kući 22.000 ljudi koji su se bojali boriti se. Bog je rekao Gideonu da još uvek ima previše ljudi. Stoga je Gideon poslao kući sve izuzev 300 vojnika. Te noći Bog je rekao Gideonu: siđi u madijanski logor i kad čuješ što govore, nećeš se više bojati. Zato je te noći Gideon sišao u logor i čuo madijanskog vojnika kako priča svome prijatelju šta je sanjao. Čovekov prijatelj je rekao: ovaj san znači da će Gideonova vojska pobediti madijansku vojsku. Kada je Gideon ovo čuo, proslavio je Boga. Zatim se Gideon vratio svojim vojnicima i svakome dao rog, glineni vrč i baklju. Okružili su logor u kojem su spavali madijanski vojnici. Gideonovih 300 vojnika stavilo je baklje u vrčeve kako Madijanci ne bi vidjeli svetlo baklji. Zatim su svi Gideonovi vojnici u istom trenutku razbili svoje vrčeve tako da se odjednom prikazala vatra baklji. Zatrubili su u svoje rogove i povikali: mač za Gospoda i za Gideona. Bog je zbunio Madijance tako da su se počeli napadati i ubijati međusobno. Odmah su i preostali Izraelci bili pozvani iz svojih domova da pomognu progoniti Madijance. Mnoge su ubili, a ostale su prognali iz Izraelove zemlje. Toga dana poginulo je 120.000 Madijanaca. Bog je izbavio Izrael.
Narod je Gideona hteo učiniti svojim kraljem. Gideon im nije dopustio da to učine, ali je zatražio da mu daju nešto zlatnog prstenja koje je svaki od njih uzeo Madijancima. Ljudi su Gideonu dali veliku količinu zlata. Gideon je upotrijebio zlato kako bi napravio sebi posebnu odoru kakvu je nosio veliki sveštenik. Međutim, ljudi su je počeli slaviti kao da je idol. Stoga je Bog ponovo kaznio Izrael zato što su slavili idole. Bog je njihovim neprijateljima dopustio da ih poraze. Napokon su ponovo tražili Boga da im pomogne, a Bog im je poslao još jednog izbavitelja. To se ponavljalo mnogo puta. Izraelci bi grešili, Bog bi ih kaznio, oni bi se pokajali, a Bog bi im poslao izbavitelja da ih spasi. Kroz mnoge godine Bog je slao mnoge izbavitelje koji su spašavali Izraelce od njihovih neprijatelja. Konačno, narod je molio Boga za kralja kakvog su imali svi drugi narodi. Hteli su kralja koji je visok i snažan, koji bi ih mogao voditi u bitku. Bogu se nije svidao njihov zahtev, ali dao im je kralja kako su i tražili.